Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хушма хуҫалӑх тытакансем патшалӑхран пулӑшу илме пултарӗҫ. Социаллӑ контракт йӗркине улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫӳп-ҫап вырӑнӗ мар, кану лапамӗ пултӑр. Шупашкарта пӗчӗк юханшывсен малашлӑхне сӳтсе яврӗҫ. 15 ҫултисем те аслисемпе тан ӗҫленӗ. Хуларисен те урине ҫӑпата сырма тивнӗ. Кун пирки чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсем сӑнӳкерчӗксен куравӗ каласа парать. Пӗлтӗр ҫак кун ҫӗр ӗҫченӗсем уй-хире удобрени сапма тухнӑ. Кӑҫал ҫураки самай каярах пуҫланӗ. Юр хулӑнӑшӗ вӑтам кӑтартуран 15-20 сантиметр пысӑкрах. Ахӑртнех ҫуракие кӗске вӑхӑтра ирттерме тивӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫе паян тӗплӗ хатӗрленмелле. Кун пирки тунтикунсерен республика Пуҫлӑхӗ министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Кӑҫал 290 000 гектар ҫинче ака ирттермелле, кӗрхисене 100 000 гектар акса хӑварнӑ. 2000 яхӑнне ахӑртнех ҫӗнӗрен сухаласа акмалла пулӗ. Ку лаптӑксем тӗрӗс-тӗкел хӗл каҫайман. Вӑрлӑх ҫителӗклех, 48 000 тонна. Сӗрмелли-ҫунтармалли хатӗрсем хальлӗхе кирлӗ чухлӗн 65 проценчӗ пур. Халь ку енӗпе ҫитменлӗхсем ҫук, ҫавӑнпа та маларах туянса хума тӑрӑшмаҫҫӗ. Удобрени пирки каласа хӑварас пулсан, пӗлтӗрхипе танлаштарсан 13% нумайрах удобренисем килнӗ. Эпир пӗр гектар ҫине ӗнтӗ действующим веществе пӗлтӗр 42 кило панӑ пулсан, удобрени сапнӑ пулсан, кӑҫал 50 килона ҫитересшӗн. Нормин 60 килона научно обоснованный норма те пӗр ҫавӑнта ҫитме тӑрӑшмалла пулин те хуҫалӑхсен. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пирӗн продовольственный фонд Чувашской Республики текен предприяти икӗ хут нумайрах удобрени сутнӑ хуҫалӑхсене. Паянхи кун выходнойсемсӗр удобрени хуҫалӑхсем патне илсе турттаратпӑр. Техника 95% таран ӗҫе хатӗр. Сӑмах май, пӗлтӗр ӑна самай ҫӗнетме май килнӗ. Калӑпӑр, аграрисем 64 трактор туяннӑ. Малтанхи ҫултинчен 40 ытларах, 900 ытла комбайн илнӗ. Ялсенче хушма хуҫалӑх тытакансем валли те пулӑшу мелӗ пур. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесем кӑҫалтан социаллӑ контракт ҫырма пултараҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн патшалӑхран 100 000 тенкӗ илме пулать. Анчах кун хыҫҫӑн 3 ҫул хушма хуҫалӑхран тупӑш илмелле. Налук органӗнче хӑйшӗн хӑй ӗҫленине ҫирӗплетмелле. Социаллӑ контрактри улшӑнусемпе ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова паллаштарчӗ. Малашне вӗренӳ валли укҫа памӗҫ, вӑл ытти пулӑшу мелӗн пӗр пайӗ пулӗ. Аса илтеретпӗр, социаллӑ контрактпа сахал тупӑшлӑ ҫынсене патшалӑх пӗр вӑхӑт укҫа тӳлесе тӑрать. Ҫак тапхӑрта вӗсем хӑйсен ӗҫне пуҫараҫҫӗ е ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ. Анчах укҫа тӳлемелли вӑхӑта та кӑҫал чакарнӑ. Пурӗ вара 3000 ытла ҫынпа контракт тума палӑртнӑ. 400 ытла алӑ пуснӑ та ӗнтӗ. Ларура ҫавӑн пекех шкулсене пӗрремӗш класа йышӑнмалли йӗркепе те паллаштарчӗҫ. Авӑн уйӑхӗнче 17 000 ача пуҫласа парта хушшине ларӗ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ятарлӑ сайт урлӑ е пӗлӳ ҫуртӗнче пӗрремӗш класа ҫырӑнма пуҫламалла. Малтанах пропискӑпа шкул ҫумне ҫирӗплетнисенчен заявлени илеҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен ыттисенчен те. Халӗ пӗр тӑвансен пӗр пӗлӳ ҫуртне ҫӳреме ирӗк пур. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш класа каяканӑн пиччӗшӗ е аппӑшӗ шкула ҫӳрет пулсан ӑна ку пӗлӳ ҫуртне черетсӗр йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Ҫивӗч ыйтусене татса парасси, ӗҫ витӗмлӗхне ӳстересси, уйӑрнӑ нухрата вӑхӑтра ӗҫе кӗртесси. Районсемпе хула администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем Вӑрнар районӗнче вӗрентӳ семинарне пухӑнчӗҫ. Шкулсемпе ача сачӗсем юхӑнса пыраҫҫӗ, вӗсене юсамалла. Сӑмахран, Красноармейски районӗнче 10 шкул тата 4 ача сачӗ. Кӑҫал пӗлӳ ҫурчӗсене юсама муниципалитета 100 миллион ытла укҫа килмелле. Тракторский школа те пурӑнта ҫиччӗр ача яхӑн. Тепӗр иккӗмӗш шкулте тоже вот ҫавсене тӗпрен ҫӗнететпӗр. Мӗнле лайӑх вӑл. Ҫавӑнпа та вӑл савӑнтарать. Ҫавнашкелех садиксене ҫӗнететпӗр ҫӗнӗрен. Пирӗн пур садик, вот пӗлтӗр пӗр садик юсарӑмӑр эпир. Кӑҫал Ҫеҫпӗл ятлӑ садике ҫӗнӗрен уна валли пырать 30 миллион туда. Вот вӑл питӗ лайӑх. Но уна тума ҫаксене ҫӗнетсе пыма ӗнтӗ тумалла проектсем. Паллах, проектсене тӗрӗс хатӗрлени ӗҫ пахалӑхӗпе хӑвӑртлӑхне те витӗм кӳрет. Ҫакна семинарта та тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Пӗрлехи стандарт вӑя кӗнӗ хыҫҫӑн проектра улшӑнусем пулӗҫ. Ҫӗнӗ документра хӑрушсӑрлӑх йӗркине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Малашне проектра ҫуртри юсава ҫеҫ мар, тавралӑха та хӑтлӑх кӗртмеллине палӑртмалла. Ҫакна пӑхса хӑвармасан ӑна кайран республикӑри пӗр программӑпа та тума пулмасть, тет Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Алла Салаева. Проекта тӗплӗн хатӗрлемеллине, пур ӗҫе те кӗртмеллине аса илтерчӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Ульянов. Ачаллӑ ҫемьесене пулӑшмалла. Вӗсене регион тата федераци шайӗнчи ҫӑмӑллӑхсем пирки каласа памалла. Ҫакӑн пирки Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Раҫҫей халӑх фрончӗн амӑш платформи «Ҫуратма вӑхӑт» проект координаторӗпе Татьяна Буцкаяпа калаҫрӗ. Ку проекта Раҫҫей лидерӗсем политика конкурс финалне тӑратнӑ. Татьяна Буцкая информаци тӑратмалли платформа хатӗрленӗ. Унта ача кӗтме пуҫланӑран тытӑнса ачапа лармалли отпуск вӗҫленичченех ҫыхӑннӑ ыйтусем пулӗҫ. Чӑваш Енре шӑпах ҫак проект пурнӑҫланмалла. Пӗчӗк шыв-шуртан пысӑк юхан шыв пулса каять. Шупашкар, Трусиха, Сӑкӑт шывӗсем шӗкӗр хуламӑр варринче вырнаҫнӑ. Шел пулин те ҫулсем иртнӗҫемӗн вӗсем ҫӳп-ҫаппа тулса пыраҫҫӗ. Шывсен тавралӑхне хӑтлӑх, илем кӗртес тӗллевпе Шупашкар хула администрацийӗ ятарлӑ программа хатӗрлес шухӑшлӑ. Шупашкар, Трусиха, Сӑкӑт шывӗсене чи малтан ҫӳп-ҫапран тасатмалла. Ҫут ҫанталӑк панӑ пуянлӑхпа усӑ курса кунти тавралӑх хӑйне евӗрлӗхне шута илсе ҫӗнӗ хӑтлӑх проекчӗ пурнӑҫа кӗртме шухӑш тытнӑ экспертсем. Ҫавӑнпа та кӗперсем, ҫемьепе уҫӑлмалли, канмалли вырӑнсем, спорт лапамӗсем те пулмалла. Хальлӗхе лару-тӑру питӗ кӑткӑс. Тӗслӗхрен, Шупашкар, Сӑкӑт юханшывсем хӗррипе тӗрлӗ предприяти вырнаҫнӑ. Каяшсене те кунтах тӑкаҫҫӗ. Ҫӳп-ҫап куписем кунсерен ӳссе пыраҫҫӗ. Виҫӗ юханшыв таврашӗнче 150 пин ҫын пурӑнать. Ҫавӑнпа та ку социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проекта хулара пурӑнакансем пурте кӗтеҫҫӗ. Ӑна тунӑ чухне халӑх шухӑшне те тӗпе хурӗҫ. Ҫур ҫултан ку проекта хатӗрлесе ҫитермелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин. Шкул ачисен экзамен тытмалли тапхӑр ҫывхарнӑ май ашшӗ-амӑшӗ те вӗсемпе пӗр тан пӑшӑрханать. Тӗрӗслев вӑхӑчӗ вӗренекенсене ҫителӗклӗ-и? Экзаменра ачасем хӑйсене мӗнле туяҫҫӗ? Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ хальхинче ашшӗ-амӑш валли иртрӗ. Шӑпах унта вӗсем мӗнпур ыйтӑва уҫӑмлатма пултарчӗҫ те. Ҫак ятарлӑ акци пӗтӗм Раҫҫейӗпех пулчӗ. Экзамен тытмалли пунктсене хальхинче вӗренекенсем мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ ҫул тытрӗ. Чӑн-чӑн тӗрӗслеври пекех аслисем малтан металл шыракан хатӗр витӗр тухрӗҫ. Хӑшӗ-пӗри хӑйӗн ӑслӑ сехетне, телефонне тата ытти юраман хатӗре килте хӑварма маннӑ иккен. Ку вара экзамен йӗркине пӑсни пулать. Асӑрхаттарусене итленӗ хыҫҫӑн ашшӗ-амӑшӗ тинех тӗрӗслев иртекен вырӑна пур енчен те видеосӑнав тимлекен аудиторисене ҫитрӗ. Уважаемые участники экзамена, сегодня вы сдаете экзамен по русскому языку в форме ЕГЭ с использованием технологии печати полного комплекта экзаменационных материалов в аудитории. Йӗркепе килӗшӳллӗн вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗ 3 сехет те 30 минут пырать. Аслисем вара унӑн пӗр пайне пурнӑҫларӗҫ, кӗске сочинени ҫырса ыйтусене хуравларӗҫ. Кӑҫал ман хӗрача кӗҫӗнни ЕГЭ сдавать тӑвать, 11-мӗш класс пӗтерет. Ҫавӑнпа та эп килсе пӑхас терӗм, мӗнле хатӗрленеҫҫӗ, мӗн кӗтет уна. Ыйтса пӑхрӑм хӗртен, мӗн мана кӗтет, мӗнле заданисем. Эпир вӗреннӗ чухне вӗсем пӗр тӗрлӗ шутланӑ, халь урӑхла. Экзаменра тӗрлӗ лару-тӑру та сиксе тухма пултарать. Ҫак ыйтусене те тӗрӗслеве килнӗ ашшӗ-амӑшӗ сӳтсе явма пултарчӗ. Тӗрлӗ ситуацисенче мӗнле ачасем хӑйне ачасен мӗнле хӑйсене тытмаллине кӑтартрӑмӑр. Тӗслӗхрен, юлса килекен ачасем еплерех майпа класа кӗрсе хӑйсене мӗнле тытмаллине тата мӗнлерех ӗҫлеме пуҫламаллине кӑтартса патӑмӑр. Класран час-часах тухакан ачасен еплерех хӑйсен тытмаллине тата мӗнле майпа кӗрсе лармаллине, мӗнлерех малалла ӗҫлеме пуҫламаллине кӑтартса патӑмӑр. Шупашкарта ҫеҫ мар, ытти ял-хулара та вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ патшалӑх экзаменӗ тытрӗ. Шкул пӗтернӗренпе темиҫе ҫул иртнӗ пулсан та намӑс курмарӗҫ ӑслисем, ыйтусене ӑнӑҫлӑ хуравларӗҫ. Ҫак акци вӗсене экзамен тапхӑрӗнче ачисене лайӑхрах ӑнланма, вӗсене хавхалантарса пулӑшу кӳме май парӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Владимир Синдеев. Саккунри улшӑнусене халӑх патне тӗрӗс те хӑвӑрт ҫитермелле. Ҫӗнӗлӗхсене пур енлӗн уҫса памалла. Депутатсен ӗҫне-хӗлне туллин ҫутатмалла. Ҫак тӗллевпех Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн йышӑнӑвӗпе Чӑваш Енре республика хаҫат кӑларма пуҫланӑ. Унтанпа 25 ҫул хыҫа юлчӗ ӗнтӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа ҫавра сӗтел иртрӗ. Хаҫатӑн пӗрремӗш номерӗ 1996-мӗш ҫулта пуш уйӑхӗн 8-мӗшӗнче пичетленсе тухнӑ. Вӑл ытти пичет кӑларӑмӗсенчен пӗтӗмӗшле уйрӑлса тӑрать. Пӗрремӗш вырӑнта ҫӗнӗ саккунсем пирки вулакана ӑнланмалла каласа кӑтартасси. Республика хаҫат пек хаҫат республикӑра пирӗн урӑх ҫуккӑ. Патшалӑх Канашӗн хаҫачӗ пулнӑ май тӗрлӗ саккунсене, йышӑнусене, Патшалӑх Канашӗн президиум йышӑнӑвӗсене, депутатсен сӑмахӗсене тата ытти официаллӑ документсене пӗр енчен ун пичетлемелле, вӑл пичетлеме тивӗҫ. Анчах та Михха тепӗр енче журналист коллективӗ пур. Икӗ енне ҫыхӑнтарса, калапласа уйрӑм хаҫат тума пултарни ман шутпа питӗ сумлӑ япала. Саккунри улшӑнусем мӗн-мӗн те шӑпах республика хаҫатра пичетленнӗ хыҫҫӑн вӑя кӗреҫҫӗ. Анчах та вӗсене типӗ чӗлхепе ҫеҫ ҫырса кӑтартнипе ҫырлахмасть хаҫат коллективӗ. Уҫӑ калаҫу, тӗслӗхпе ӑнлантарса пани, депутатсен шухӑшне пӗлтерни темӗн те пур паянхи номерсенче. Ҫакна малалла та тытса пымаллине палӑртрӗҫ хаҫата чӗрӗк ӗмӗрлӗ юбилейпе саламлама килнӗ хӑнасем. Окоп чавасси питӗ пӗлтерӗшлине пурте ӑнланнӑ. Пӗтӗм вӑй-хала парса ӗҫленӗ. Тӑшман пирӗн пата ҫитесрен питӗ хӑранӑ. Етӗрне районӗнчи Хурамалӑх ялӗнче ҫуралнӑ Феодосия Ивановнӑн аса илӗвне Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вулама пулать. Унта Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсем сӑнӳкерчӗксен куравӗ уҫӑлчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫемьене пырса тивнӗ. Пӗрисем фронтра тӑшманпа паттӑррӑн ҫапӑҫнӑ пулсан, теприсем тылра ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш АССРӗн халӑх комиссарӗсен канашӗпе Чӑваш обкомӗн парти бюровӗ юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнчи йышӑнӑвӗпе 17 ҫултан аслӑраххисене кӑна хӳтӗлев чикки чавма илсе каймалла пулнӑ. Олег Андреевӑн ашшӗ вара вӑрҫӑ пуҫланнӑ чухне 15 ҫулта пулнӑ. Анчах та Тӑван ҫӗршыва тискер тӑшман тапӑнсан камӑн алӑ усса ларас килтӗр? Сӑнӳкерчӗк ҫинче ватӑ сухаллӑ асаттепе ҫамрӑк ҫын тӑраҫҫӗ. Вӗсем манӑн асаттепе ман атте. Асатте ун чухне пулса ал ҫултан иртнӗ, а атте вара 15 ҫулта кӑна пулнӑ. Ман атте ноябрьтен пуҫласа февраль 42-мӗшчен Ядрин патӗнче хӳтӗлӳ рубежне тунӑ ҫӗртре ӗҫленӗ. Каялла таврӑнсассӑн бригадир пулнӑ, кайран вара вӑрҫӑна илсе кайнӑ. Вӑрҫӑна илсе кайнӑ 17 ҫул та 3 уйӑхра кӑна. Куравра сӑн ӳкерчӗксем кӑна мар, архиври документсемпе, хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен аса илӗвӗсемпе те паллашма пулать кунта. Хӳтӗлев чиккине эпир 2 уйӑх чаврӑмӑр. Кунтах дзотсем, блиндажсем, траншейӑсем йӗркеленӗ. Пур студент та, вӑл шутра хула хӗрачисем те нихӑҫан та ҫӑпата тӑхӑнса курманскерсем ӑна ураран та хывмарӗҫ. Шартлама сивӗре хӳтӗлев чикки чавма ҫӑпата чи аван пушмак пулнӑ, ҫырнӑ хӑйӗн аса илӗвӗнче Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫӗрпӳел ялӗнче ҫуралнӑ Василий Димитриев. 80 ҫула яхӑн манӑҫра пулнӑ паттӑрла ӗҫе паянхи кун тимлӗх уйӑрни вӗсене ӗмӗрлӗхех асра хӑварма май парать. Совет Союзӗнче хӳтӗлев рубежӗсем тунӑ ӗҫсем питӗ нумай. Вӗсем, паллах, чи малтан Белоруссинчен пуҫланса кайнӑ. Унпа рубежсем питӗ нумай тунӑ. Ҫав историне питӗ нумай ҫырнӑ, анчах та чысласси пирки никам та питех шутламан, и пирӗн республика чи малтан пуҫларӗҫ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене халалланӑ куравпа шкул ачисем те паллашма пултарӗҫ. Ӑна Шупашкарти тата районсенчи шкулсене ҫитерме палӑртаҫҫӗ йӗркелекенсем. Савӑнӑҫлӑ самантра аслӑ шкулпа Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалласа пӗрлехи ӗҫсем тӑвассине ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Салманов. Чӑваш энергосбыт компани пуҫарӑвӗпе «Подключайся» акци иртет. Нарӑс уйӑхӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗччен ҫутӑшӑн электронлӑ квитанципе тӳлекенсем парне выляса илме пултараҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫӗнтерӳҫӗсене ҫак кунсенче палӑртрӗҫ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Анна Яковлева ачисем пӗчӗк пулнӑран урама ытлашши тухса ҫӳреймест. Ҫавӑнпа та интернет урлӑ тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма тӑрӑшать. Ҫутӑшӑн тӳлеме те халӗ питӗ ансат тесе савӑнать хӗрарӑм. Унччен маларах хут квитанцисене ҫухаласран, вараланасран куҫран вӗҫертмелле марччӗ. Халӗ ҫӑмӑллӑнах телефонпа, планшетпа хӑвна кирлӗ вӑхӑтра Чӑвашэнергосбыт пӗрлешӗвӗн интернет тетелне кӗмелле кӑна. Нумаях та пулмасть эпир ҫӗнӗ хваттер туянтӑмӑр. Пирӗн пата ҫутӑшӑн квитанци электронлӑ почта ҫине килет. Эпир ӑна интернета кӗрсе электросбытовой компани личный кабинетне кӗрсе тӳлетпӗр. Вӑл маншӑн питӗ ҫӑмӑл, питӗ ансат. Вӑхӑт сахал йышӑнать, таҫта аякка каяс ҫук, очередьре тӑрас ҫук. Пӗрлешӳ сайтӗнче кашнийӗ харпӑр хӑй кабинетне уҫма пултарать. Логин, пароль кӗртмелле е телефон номерӗпе усӑ курмалла. Унта счетчик кӑтартӑвӗсене пама, уйӑхсерен миҫе киловатт ҫунтарнине пӑхма, тишкерме пулать. Электрон квитанцисемпе Чӑваш Енре хальлӗхе 22 пин кил-йыш усӑ курать. Вӗсене хавхалантарас тата ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансен йышне ӳстерес тӗллевпе Чӑвашэнергосбыт компани ҫулсерен «Подключайся» конкурс ирттерет те. Давайте мы приступим к торжественной части, к определению победителя акции «Подключайся», которую проводит Чувашская энергосбытовая компания. Победитель будет выбран методом генерации случайных чисел. Телей кайӑкне 70 хисеп паллипе тухакан абонент тытрӗ. «Подключайся» акци пӗтӗм республикипе иртет. Унӑн тӗп тӗллевӗ электронлӑ квитанцисемпе усӑ курас йышӗ ӳстӗр тесе. Эпир ӑна пӗрремӗш хут ирттеретпӗр. Ҫӗнтерӳҫӗ пирӗн паян Канаш районӗнчен пулчӗ. Тӗрлӗ районсенче Чӑвашэнергосбыт компанин 8 уйрӑмӗ ӗҫлет. Абонентсене акцире ҫӗнтерни ҫинчен электрон почти ҫине ҫырса пӗлтерӗҫ. Парнене те вырӑнти уйрӑма ярса парӗҫ. Ҫу уйӑхӗччен ыттисем те электронлӑ квитанципе усӑ куракансем ҫутӑшӑн вӑхӑтра тӳлесе пырса «Подключайся» акцие хутшӑнма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев.